Mesdames les conseillères fédérales, Monsieur le conseiller fédéral, Mesdames et Messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse. Nous allons prendre la réaction du Conseil fédéral dans l'ordre, évidemment habituel la petite brochure sur les explications du Conseil fédéral. Je crois que le micro fonctionne. Est-ce que vous m'entendez? Oui, donc c'est bon. Donc nous prendrons tout d'abord l'arrêté fédéral sur la politique familiale, ensuite l'initiative populaire contre les rémunérations abusives et bien sûr la modification de la loi fédérale sur l'aménagement du territoire. Je vous donne très rapidement les résultats que vous connaissez déjà. L'arrêté fédéral sur la politique familiale a été accepté par le peuple à un taux de 54,3%, mais rejeté par 13 cantons contre 10, ce qui fait que cet arrêté fédéral est refusé. L'initiative populaire contre les rémunérations abusives a été acceptée par 67,9% des votants. Et enfin, la modification de la loi fédérale sur l'aménagement du territoire est acceptée avec un 62,9% de oui. La participation s'élève à 46%. Un mot du vote électronique, comme de coutume, lors de ce week-end de votation, 11 cantons ont à nouveau procédé à des essais de vote électronique et dans tous ces cantons, les Suisses de l'étranger ont pu voter par voie électronique. 2 cantons, Genève et Neuchâtel, ont aussi accordé cette possibilité à des électeurs vivant en Suisse. Et au total, 21 851 électeurs sur les 152 000 autorisés ont voté par voie électronique. Le record est aujourd'hui pour la participation en ce qui concerne le vote électronique dans le canton de Fribourg, puisque 58,26% des personnes qui ont voté, de ce groupe qui était autorisé à utiliser le vote électronique, ont choisi ce mode de scrutin pour s'exprimer. 58,26%. Enfin, dernière petite anecdote. Pour la participation aujourd'hui, dans le canton du Valais, la participation s'est élevée à 67,97%. C'est la deuxième fois depuis la Seconde Guerre mondiale qu'un canton dépasse la participation du canton de Chavuz, où vous savez que la participation en votation est obligatoire. Voilà, nous pouvons passer immédiatement au premier objet d'aujourd'hui, soit l'arrêté fédéral sur la politique familiale. Monsieur le conseiller fédéral, vous avez la parole. Oui, merci, mesdames les conseillers fédérales, chers collègues, monsieur le vice-chancelier, mesdames, messieurs. C'est un résultat contrasté que les familles suisses obtiennent ce dimanche, contrasté parce qu'une claire majorité des votantes et des votants a souhaité ancrer dans la Constitution un article qui encourage la conciliation entre travail et famille, mais contrasté parce que la majorité des cantons n'est pas atteinte. Et les règles dans notre pays qui permettent une modification de la Constitution sont très claires. La double majorité est requise. Aujourd'hui, elle n'est pas atteinte. Et donc, l'article constitutionnel est rejeté. Je dois souligner ici que cette situation est particulière. Le Conseil fédéral a pris connaissance de ce résultat qui est rare dans l'histoire de notre pays. C'est la 9e fois depuis 1848 que nous avons une situation dans laquelle une majorité du peuple souhaite une modification de la Constitution, mais qu'une majorité des cantons rejette cette même modification. C'est la 9e fois dans notre histoire, la première fois depuis une vingtaine d'années maintenant, et surtout c'est la première fois que la différence entre les oui et les non est aussi claire. Il y a plus de 200 000 voix de différence. Si on prend la deuxième différence la plus importante dans l'histoire de notre pays, on était à un peu plus de la moitié de ces 200 000 voix, 204 000 voix exactement de différence et 54,3% de oui. Alors évidemment, un jour de votation, on souhaite toujours avoir une position qui soit claire, sans équivoque. Elle l'est absolument pour ce qui concerne le sort réservé à l'article constitutionnel, c'est non, il n'y aura pas d'article dans la Constitution. Mais évidemment, on préférerait toujours avoir une position qui soit claire avec un oui ou un non qui soit identique dans la population et dans les cantons.
Malgré tout, le Conseil fédéral salue le débat public intense qui a eu lieu ces dernières semaines sur ce sujet. Il est apparu dans ce débat clairement que les Suissesses et les Suisses sont conscients de l'importance de la famille pour notre société, qu'ils reconnaissent les besoins des familles dont les contours ont beaucoup changé au cours des dernières années. Il y a des mesures qui ont déjà été prises. Le signal aujourd'hui, je crois, montre que, du point de vue de la population, il reste nécessaire d'intervenir dans ce domaine. C'est ce qui fait qu'on a un oui du côté de la population. Mais ça doit se faire dans le cadre constitutionnel actuel, puisque l'article constitutionnel est rejeté. Et c'est ça, je crois, la principale interprétation qu'on peut tirer aujourd'hui de ce résultat. C'est un soutien à la politique familiale qui repose sur des bases constitutionnelles aktuell. Die Mehrheit der Bevölkerung will, meine Damen und Herren, dass die Vereinbarkeit von Familie und Beruf oder Ausbildung verbessert wird. Das war auch immer der Fall in der Diskussion, aber die Unterschiede waren eher, wie muss man das erreichen? Das Signal heute ist klar, man muss das erreichen mit den heutigen Verfassungsgrundlagen. Und diese Mehrheit des Volkes, aber die Ablehnung des Artikels gibt diesen Signal. Die Kantone sind jetzt auch gefordert, nicht nur die Kantone, aber auch die Gemeinden, auch die Wirtschaft, die privaten Trägerschaften für die Strukturen. Und auch die Wirtschaft ist gefordert, zur besseren Vereinbarkeit beizutragen. Die Familien und ihre Bedürfnisse haben sich in den letzten Jahrzehnten stark verändert. Diese Entwicklung geht weiter. Das muss die Familienpolitik laufend berücksichtigen. Und das heutige Abstimmungsergebnis kann als Unterstützung für die Familienpolitik interpretiert werden, aber auf der Basis der heutigen Verfassung. Vielen Dank. Merci, Monsieur le Conseil fédéral. Je vous propose de prendre les questions sur ce thème immédiatement et nous passerons ensuite au deuxième thème. Qui souhaite poser une question sur ce thème? Monsieur Ramsayer. Monsieur le Conseil fédéral, je constate qu'il y a une fois de plus le fameux Röstigraben dans ce thème-là. Il y a, pour ainsi dire, les villages suisses-allemands contre les villes et les romans. Comment interprétez-vous ce phénomène? Nous avons des résultats dans les cantons qui sont assez partagés. Et non, il n'y a pas de différence marquante entre la Suisse romande et la Suisse alémanique. Il y a évidemment les cantons romans qui disent oui, mais il y a aussi des cantons alémaniques, Zurich notamment, Bâle-Ville, Bâle-Campagne, Soleure qui disent oui. Et il y a surtout dans beaucoup de cantons alémaniques des résultats très serrés qui ont presque toujours penché vers le non. Ce qu'on constate, c'est peut-être des différences dans les résultats qui sont parfois difficiles à expliquer dans des régions relativement proches. J'ai essayé de creuser encore cette question cet après-midi, de comprendre comment interpréter ce résultat. Et je pense qu'on peut, pour une part en tout cas, voir l'influence directe des cantons sur la politique familiale et dans le fond des avis qui, dans certains cantons, sont assez favorables sur ce qui a été fait sur le plan cantonal, dans d'autres cantons dans lesquels la population semble souhaiter que des pas supplémentaires soient réalisés. Monsieur Faure. L'UDC est parti très fort en campagne sur ce thème avec son tout ménage et d'autres offensives très marquées. Est-ce que vous partagez l'impression qu'en face, les partis qui défendaient l'article constitutionnel n'ont pas été capables de donner la riposte? Je ne vais pas juger aujourd'hui, au nom du Conseil fédéral, les rôles des uns et des autres, et notamment des partis politiques dans cette campagne. Je crois que ce n'est pas mon rôle. Par contre, du côté du Conseil fédéral, on s'est beaucoup impliqué pour faire de l'information sur ce sujet. Beaucoup d'informations a été réalisées, mais c'est vrai que cet objet a eu aussi une certaine concurrence d'autres objets de votation qui ont beaucoup focalisé l'attention jusqu'à environ 3 semaines du vote. Et l'intérêt, je dirais, un peu plus marqué sur cet objet qui paraissait peut-être moins divisé, est revenu surtout dans les derniers jours et dernières semaines. Donc cette concurrence a probablement joué un rôle. Du point de vue du Conseil fédéral, nous avons fait ce
ce qui pouvait être fait pour vraiment informer très largement sur cet objet. Après, c'est clair, c'est une campagne qui a été assez vive en fin de campagne. Autre question? Oui, Monsieur Nebel. À votre avis, Monsieur le conseiller fédéral, quel est l'argument principal qui explique le succès du non dans une majorité de cantons? D'abord, vous avez remarqué que dans les cantons qui disent oui, les écarts de voix sont importants à parfois très importants. Les écarts de voix sont parfois énormes. Dans les cantons qui disent oui, on touche quasiment 80% dans certains cas. Dans les cantons qui disent non, les écarts sont beaucoup moins importants. Mais ce sont des cantons qui ont dit non, et à la fin, la totalité, ça fait 13. Je pense que la difficulté autour d'une votation qui porte sur un article constitutionnel, c'est de pouvoir expliquer ce qui est vraiment un article constitutionnel. Et ce qu'il n'est pas. Et c'est vrai qu'un article constitutionnel, eh bien, il n'en découle pas d'obligation directe dans ce cas présent. C'est une base qui doit permettre ensuite de construire ou de faire avancer des projets concrets. Et ça, c'est probablement été une difficulté de pouvoir expliquer qu'avec cet article, dans le fond, on posait une base de réflexion et il est difficile dans ces conditions de contrer des arguments qui peuvent toucher au coût. Évidemment, il y a aussi une question de coût qui se pose ou qui se poserait dans un deuxième temps en cas de projet qui se construirait sur cette base constitutionnelle, mais il n'est pas possible aujourd'hui, il n'était pas possible, il n'aurait pas été sérieux de la part du Conseil fédéral d'estimer des coûts d'un article constitutionnel. À chaque fois qu'on vote sur un article constitutionnel, on ne peut pas effectivement en déduire quels sont les coûts qui sont liés, ce n'était pas le cas non plus ici. Et donc ça répond, je crois, à votre question. Je pense que cette question ou cette incertitude qui a été créée autour des conséquences financières a probablement joué un rôle. Et puis sinon, je crois, et c'est ce qu'on peut retirer de cette réponse un peu contradictoire aujourd'hui, avec un oui très clair, enfin 55%, c'est clair, de la population, mais un non qui est clair aussi de la part des cantons, c'est dans le fond, politique familiale, oui, on veut quelque chose, il faut que ça se poursuive, mais sur les bases constitutionnelles actuelles, qui laissent déjà une marge de manœuvre, évidemment. D'autres questions sur ce premier thème? Ça n'est plus le cas. Je vous propose de passer au second thème, soit à l'initiative populaire contre les rémunérations abusives. Madame la conseillère fédérale, vous avez la parole. Danke, Herr Vizekanzler, geschätzte Frau Kollegin, Herr Kollege, sehr geehrte Damen und Herren. Volk und Stände haben heute die Volksinitiative gegen die Abzockerei angenommen. Die neue Verfassungsbestimmung enthält eine ganze Reihe von Forderungen, mit denen man Vergütungsexzesse bei börsenkotierten Aktiengesellschaften verhindern will. Die neue Verfassungsbestimmung führt zur Stärkung der Aktionärsrechte und zu mehr Transparenz. Malheureusement, les rémunérations démesurées qui peuvent menacer la cohésion sociale dans notre pays n'appartiennent toujours pas au passé. Les exemples les plus récents l'ont une nouvelle fois montré de manière très claire. Ils n'ont certainement pas aidé à mener un débat objectif sur les avantages et les inconvénients respectifs de l'initiative populaire et du contre-projet indirect. Le résultat de la votation d'aujourd'hui est la conséquence d'un malaise largement répandu au sein de la population concernant le niveau inconcevable des rémunérations perçues par certains dirigeants d'entreprises. Le Conseil fédéral comprend très bien ce malaise. Was bedeutet nun die Annahme der Initiative konkret? Die 24 Forderungen der Volksinitiative bilden einen neuen Bestandteil der Bundesverfassung. Sie sind aber, und wie andere Verfassungsbestimmungen auch, nicht direkt anwendbar. Das Parlament muss die Forderungen, die das Aktienrecht, das Strafrecht und die Pensionskassen betreffen, auf Gesetzesstufe umsetzen. Der Verfassungstext verlangt, dass der Bundesrat innerhalb von einem Jahr eine provisorische Ausführungsverordnung erlässt. Der Bundesrat wird diese Verordnung also bis zum 3. März 2014 verabschieden. Ich habe das Bundesamt für Justiz bereits mit der Ausarbeitung des Verordnungsentwurfs beauftragt. Dieser wird die Forderungen der Volksinitiative umsetzen und soll sich eng an den Wortlaut halten.
Die provisorische Ausführungsverordnung gilt dann so lange, bis die nötigen Bestimmungen auf Gesetzesstufe in Kraft treten. Bei der Erarbeitung der Gesetzesvorlage könnten allenfalls auch zusätzliche Punkte, zum Beispiel aus dem indirekten Gegenvorschlag, aufgenommen werden. Ich denke dabei zum Beispiel an die Verschärfung der Rückerstattungsklage oder an die Konkretisierung der Sorgfaltspflicht des Verwaltungsrates bei Vergütungsfragen. Diese Punkte wurden jetzt vor der Abstimmung auch von den Initianten breit unterstützt. Die neuen Bestimmungen werden für die betroffenen Gesellschaften und Unternehmen zweifellos eine beträchtliche Herausforderung darstellen. Ich bin aber überzeugt, dass die Wirtschaft auch mit diesen Herausforderungen umzugehen weiß. Unsere Wirtschaft hat sich in aller Regel flexibel und anpassungsfähig gezeigt. Und klar ist auch, dass die Wettbewerbsfähigkeit der Schweiz nicht alleine vom Aktienrecht abhängt, sondern eine ganze Reihe von Gründen hat. Ich denke dabei etwa an unsere Innovationsfähigkeit, an den starken Forschungsstandort, an die gute Ausbildung unserer Arbeitskräfte, an die hohe Lebensqualität, an die politische und wirtschaftliche Stabilität und an die Sicherheit in unserem Land. Die Schweizer Bevölkerung hat mit ihrem Ja zur Abzockerinitiative ihrem Unmut Ausdruck verliehen und sich für die Maßnahmen gegen die Abzockerei entschieden. Diesen Entscheid setzen wir jetzt um. Ich danke Ihnen für Ihre Aufmerksamkeit. Merci, Madame la Conseillère fédérale. Nous prenons vos questions sur ce thème. Oui, Madame Walser. Frau Bundesrätin, wird die Ausführungsverordnung Strafbestimmungen enthalten? Geht das mit nur einer Verfassungsgrundlage? Diese Ausführungsverordnung wird die Bestimmungen dieses Verfassungstextes umsetzen und folglich auch Bestimmungen zum Strafrecht enthalten. Monsieur Fahr. Quels sont les, peut-être vous l'avez dit en allemand, mais je n'ai pas bien compris, quels sont les éléments du contre-projet que vous souhaitez voir intégrer la loi d'application? Bon, de toute façon, il faut dire qu'en ce qui concerne l'ordonnance qui va faire le Conseil fédéral maintenant, là, on ne prendra que le texte de la Constitution. Après, pour un projet de loi, il y a des éléments qui étaient soutenus aussi par les initiants. Je pense peut-être à la Rückerstattungsklage, je ne sais pas actuellement en français, ou die erhöhte Sorgfaltspflicht. Ça, c'était deux points qui étaient soutenus aussi par les initiants, mais là, il faudra discuter quels sont les points à reprendre. Mais ça, c'est encore ouvert. Autre question? Madame Nowak. Ihre Partei und vor allem die Jusos sprechen von einem Etappensieg. Es geht jetzt weiter. Was heißt das Ihrer Meinung nach, dieses überaus klare Resultat, dieses klare Ja für die Abstimmung über die 1:12-Initiative? Ich gehe davon aus, dass die Bevölkerung heute zwei starke Signale gegeben hat. Ein Signal geht an die Politik, nämlich sie soll jetzt diesen Verfassungsartikel ohne Wenn und Aber umsetzen. Und genau das werden wir tun. Das zweite Signal geht an die Wirtschaft, das heißt an jene Kreise, die in den letzten Jahren doch jedes Maß verloren haben. Und sie müssten jetzt zeigen, dass die Botschaft der Bevölkerung auch bei ihnen angekommen ist. Das sind die zwei Signale der Bevölkerung heute. Autre question? Monsieur Burkhardt. Wollen Sie diese Frist von einem Jahr zur Ausarbeitung der Verordnung ausschöpfen? Weil Ihre Partei hat Anfang Woche in diesem Saal gesagt, jeder halbbatzige Jurist könne das in ein paar Tagen. Ein Jahr, um eine solche Verordnung umzusetzen, ist sportlich. Wir werden selbstverständlich auch den betroffenen Kreisen die Möglichkeit geben, sich zu äußern, wie man das immer tut bei wichtigen Bundesratsverordnungen. Der Verfassungstext enthält die Möglichkeit, diese Verordnung in einem Jahr umzusetzen. Wir werden die Verordnung spätestens in einem Jahr vorlegen. Autre question? Ce n'est plus le cas. Je vous propose de passer donc au troisième thème, soit à la révision de la loi fédérale sur l'aménagement du territoire. Et Madame la Conseillère fédérale, je vous passe la parole. Ja, Frau Bundesrätin, Herr Bundesrat, Herr Vizekanzler, meine sehr verehrten Damen und Herren. Bei der dritten Vorlage ging es ja um die Revision des Raumplanungsgesetzes, gegen welche das Referendum ergriffen wurde. Die Schweizer Stimmbürgerinnen und Stimmbürger haben diese Revision deutlich angenommen mit 62,9%.
abgesehen vom Kanton Wallis resultierte auch in den Kantonen überall ein Ja. Das ist doch ein beachtliches Resultat angesichts der sehr breiten Referendumsfront mit den wirtschaftspotenten Organisationen und mit 2 Bundesratsparteien. Der Bundesrat begrüßt dieses Abstimmungsresultat. Die Bevölkerung bringt darin zum Ausdruck, dass sie einen sorgsameren Umgang mit dem Boden für wichtig erachtet. Und ich denke, diese neue Gesetzgebung bildet auch einen wichtigen Meilenstein für die Siedlungspolitik unseres Landes. Die Revision schont die Landschaft und sie garantiert eine kompaktere Siedlungsentwicklung zum Wohle der Menschen, zum Wohle der Wirtschaft und der Umwelt und auch zum Wohle von künftigen Generationen. Das revidierte Gesetz gibt den Kantonen und Gemeinden bessere Instrumente in die Hand. Das ist zum einen ihre Bauzonenplanung nach dem klaren Bedarf von 15 Jahren einzustellen. Sie können mit der Mehrwertabgabe, die ja bereits in einigen Kantonen erfolgreich angewendet wird, planungsbedingte Vor- und Nachteile besser ausgleichen. Und sie werden gestärkt im Bestreben, bestehendes Bauland besser verfügbar zu machen, etwa durch Landumlegungen. Die Umsetzung dieses Gesetzes erfolgt Schritt für Schritt. Zunächst werden wir uns mit den Kantonen und Gemeinden zusammensetzen, um die technischen Richtlinien, wie man diesen Bauzonenbedarf für 15 Jahre festlegt, gemeinsam zu erarbeiten. Außerdem gilt es, die Verordnung zum Gesetz zu erarbeiten und in die Vernehmlassung zu geben. Der Bundesrat hat sodann zu entscheiden, auf wann die Revision dieses Gesetzes in Kraft gesetzt wird. Angesichts dieser Arbeiten, Verordnung und Richtlinien gehen wir davon aus, dass dies im Frühjahr 2014 der Fall sein dürfte. Die Kantone haben ab diesem Datum 5 Jahre Zeit, um ihre kantonalen Richtpläne anzupassen und die gesetzlichen Grundlagen für die Mehrwertabgabe zu schaffen. Dann werden die Nutzungspläne der Gemeinden darauf abgestimmt und anschließend kommt es zur parzellengenauen Bereinigung der Bauzonen. Dem Bundesrat ist bewusst, dass die Anpassung der Bauzonen in Gebieten mit großem Rückzonungsbedarf, wie dies im Kanton Wallis der Fall sein wird, nicht einfach wird. Ich bin aber überzeugt, dass wir verträgliche Lösungen finden werden. Die Bereinigung der Bauzonen kann zum Beispiel, wie wir das mehrfach betont haben, über Reservezonen oder mehrere Anpassungen der Nutzungspläne zeitlich gestaffelt erfolgen. Auf jeden Fall bleibt aber auch hier die Sache, wie man rückzont, Sache der Kantone. La Confédération et les cantons se concerteront en vue des prochaines étapes et procéderont avec mesure. La répartition des tâches entre la Confédération et les cantons ne sera pas affectuée. L'aménagement du territoire restera en premier lieu du ressort des cantons et des communes. Pour sa part, la Confédération devra examiner rapidement les plans directeurs avant de les approuver. Confédération, cantons et communes continueront de se préoccuper de l'aménagement du territoire en raison des travaux en vue de la deuxième étape de la révision de la LAT. Ce volet avait été reporté en raison du référendum. Il y sera notamment question dans cette deuxième révision des constructions hors des zones à bâtir, de la collaboration dans les espaces fonctionnels entre les cantons et du meilleur ancrage de la politique des agglomérations. Nous pourrons poursuivre ici les entretiens avec avancées que nous avons menés avec les cantons, les villes et les communes. Je suis sûre que nous trouverons de bonnes Solutionen aussi pour cette deuxième Etappe. Die Schweizer Stimmbevölkerung hat heute mit dem Ja zur Revision des Raumplanungsgesetzes zum Ausdruck gebracht, dass ihr der Schutz des Kulturlandes und eine geordnete Entwicklung wichtig ist. Wir müssen Sorge tragen zu unserem Boden und bei der Schaffung von Wohnraum den bestehenden Boden, die bestehenden Flächen besser nutzen.
Dazu gehört auch, dass wir unsere Siedlungen, Verkehrs- und Energieinfrastrukturen künftig noch besser aufeinander abstimmen, sowie Industrie-, Gewerbe- und Wohnzonen über Gemeindegrenzen hinaus zusammen planen. Mit dem Raumkonzept Schweiz von Bund, Kantonen, Städten und Gemeinden liegt uns zu diesem Zweck in der Zwischenzeit eine gute Orientierungshilfe vor. Ich lade deshalb alle ein, an der Gestaltung der Schweiz mitzuwirken, auf allen Ebenen, welche zuständig sind. Und ich danke den Stimmbürgerinnen und Stimmbürgern für das Vertrauen, das sie mit dem heutigen klaren Ja zum revidierten RPG dem Bundesrat geschenkt haben. Merci Madame la conseillère fédérale. Nous passons à vos questions. À qui puis-je donner la parole? Madame Imsan. Oui, est-ce que vous avez un message à adresser aux Valaisans qui ont refusé la loi à 80%? C'est toujours la même réponse du Conseil fédéral. Naturellement, déjà la loi actuelle avait ce délai de 15 ans, mais naturellement, on sait pour le Valais, notamment le dessonnage pose des problèmes. Alors, je peux que continuer, qu'on peut résoudre ce problème avec les zones de réserve ou avec un avancement par étapes. C'est possible, mais c'est au canton du Valais de maintenant commencer avec la planification. On est à disposition avec nos experts de partager un peu le travail, d'améliorer la situation avec la vue spéciale du canton du Valais. Autre question? Monsieur Ramsayer? Ja, Frau Bundesrätin, in der Vorlage war ja nichts von Entschädigungen konkret drin. Trotzdem erwarten jetzt die Einzonungsgewinner, dass sie dann mit öffentlichen Geldern bei Rückzonungen entschädigt werden. Wie wollen Sie verhindern, dass da jetzt noch abgezockt wird bei Rückzonungen? Und wie wird das dann zwischen Gemeinden, Kantonen und Bund aufgeteilt? Und dann habe ich noch eine Frage, weil der Sportminister leider nicht da ist, an eventuell anwesende Mitglieder der Landesregierung, welche der Olympiamilliarde im Bundesrat zugestimmt haben. Was sagen Sie jetzt zum Resultat im Graubünden? Also zuerst zur eigentlichen Frage. Wir haben ja schon im Rahmen der Beratung und jetzt der Kampagne klar gesagt, wie heute sind Entschädigungen von Vor- und Nachteilen Sache der Kantone. Schon das heutige Gesetz würde sie dazu anhalten, entsprechende Gefäße bereitzustellen. Die Mehrwertabgabe, da haben Sie ja jetzt nur mit dem neuen Gesetz dann die 20% als Minimum der Abschöpfung für Neueinzonungen. Ein Kanton kann darüber hinausgehen, er kann nebst Neueinzonungen auch Umzonungen erfassen. Das bleibt wie heute Kompetenz der Kantone. Ebenso Fragen, ob das dann verrechnet wird mit vorhandenen Grundstückgewinnsteuereinnahmen. Also insofern ist diese Seite, denke ich, genügend klar und wir haben ja hier eine reiche Gesetzgebung auch zur materiellen Entschädigung, wenn jemand dann sogar in diesen Fällen sein Eigentum an Boden verliert. Zudem nochmals, es kommt jetzt sehr darauf an, wie ein Kanton konkret rückzont. Wenn Gebiete zurückgezont würden, die noch nicht erschlossen ist es nach bundesgerichtlicher Rechtsprechung ja so, dass keine Entschädigung anfällt. Ebenso in Fällen, wo keine Investitionen in ein Grundstück geflossen sind. Das war ein kürzlicher Entscheid auch des Bundesgerichts. Ich denke, das sind klare Vorgaben. Und deshalb gehen wir nicht davon aus, dass das in der Praxis zu größeren Problemen bei der Entschädigung führen wird, zumal man auch das hier ja zeitlich planen kann und Entschädigungen wie auch die Bezahlung der Mehrwertabgabe unterschiedlich vom Zeitpunkt her gesehen anfallen werden. Danke. Zur zweiten Frage vielleicht ganz kurz. Es ist nicht üblich, dass der Bundesrat einfach eine kantonale Abstimmung kommentiert. Aber wenn Sie schon die Frage stellen, dann kann man sagen, dass der Bundesrat auch das zur Kenntnis genommen hat. Das bedeutet einfach das Ende auch der Unterstützung des Bundes zu diesem Projekt. Aber es gilt eben, diesen Entscheid auch zu respektieren.
Ja, und was macht der Bundesrat jetzt mit der Milliarde, die er nicht mehr braucht? Braucht er die für den Grippen oder wie geht das dann? Ich glaube, die Gelächter waren die Antwort auf die Frage. Jedes Departement hätte seine Idee. Ja. Genau. Y a-t-il d'autres questions? Monsieur Burkhardt. Ich auch noch zu einer kantonalen Abstimmung an Frau Bundesrätin Leuthard im Kanton Bern eine Frage stellen. Da wurden ja 2 Vorlagen abgelehnt, die erneuerbaren Energien fördern wollten. Ist das ein schlechtes Omen für die bundesrätliche Energiestrategie? Nein, ich interpretiere das so, es war der Gegenvorschlag der Berner Regierung sehr knapp. Ich denke, es zeigt im Moment einfach, man wartet auf das Bundesgesetz und man möchte möglichst eine einheitliche Lösung. Wie fördern wir die Erneuerbaren? Ich interpretiere das mal so, aber wir werden sicher im Detail die Analyse mit dem Kanton Bern auch machen, worauf Sie das herausführen. Im Kanton Freiburg, wissen wir ja auch, ist vor einiger Zeit eine Energiegesetzgebung abgelehnt worden, weil man nicht wollte, dass Elektroheizungen verboten werden. Also jeweils verständliche Argumente und für mich mehr dann die Frage, wie viel lösen wir auf Bundesebene und wie viel bleibt dann kantonale Kompetenz mit den heutigen Vorgaben. Das werden wir sicher auch jetzt mit den Kantonen weiter diskutieren, was sie für wünschens- und prüfenswert erachten. Nicht direkt Anpassungsbedarf an der Strategie. Dass die Erneuerbaren gefördert werden sollen, müssen, da bin ich ziemlich sicher, dass das unbestritten ist. Und Sie werden ja, denke ich, in dieser Session, die morgen beginnt, schon mal eine Antwort aus dem Parlament erhalten über eine parlamentarische Initiative zu den KEF-Deckeln, die wir heute haben. Merci, Madame Bella. Une question un peu théorique, mais on entend parfois la menace. Que risqueraient les communes ou alors le canton qui déciderait de ne pas appliquer la nouvelle loi? C'est très désagréable. Je continue à croire dans la fidélité des cantons et des communes, la loyauté et qu'ils respectent le cadre de la Confédération. Et je pense que c'est un signal tellement clair, je pense qu'on ne peut pas le négliger. Mais la manière, là, il faut être pragmatique, là, il faut aussi respecter les différences régionales. Et je pense que c'est le travail, surtout des cantons, dans le travail avec les communes. Mais nous, on va revoir, naturellement, chaque plan directeur va vraiment respecter cette loi 4. Et j'en suis sûre que les cantons qui ont tous accepté, sauf le Valais, cette révision, le veulent aussi. Monsieur Moser. Ja, mich würde interessieren zu wissen, wie Sie denn diese Rückzonungen durchsetzen in den Kantonen. Wenn die Kantone das einfach nicht machen, was machen Sie dann? Schicken Sie die Armee los oder was? Also der Bundesrat ist ja nicht direkt für die Rückzonungen zuständig, sondern nur für den kantonalen Richtplan, der aufzeigen muss, wie er diese Rückzonungen vorsieht und umsetzen will. Und somit, wenn der Kanton den nächsten Richtplan einreicht, muss er genau das aufzeigen und das Bundesamt für Raumentwicklung wird das prüfen und im Gesetz sind ja dann auch Korrekturmöglichkeiten für den Bund möglich, wenn ein Kanton das nicht so umsetzen würde. Aber ich bin überzeugt, genau auch aus dem Grund, dass das Resultat so klar ist, wird man mit dem Kanton Wallis sicher ein vernünftiges Resultat, ein vernünftiges Vorgehen und ich glaube kaum, dass der Kanton Wallis hier eine Verweigerung dieser Bundesgesetzgebung vorhat. Ich denke, auch die Reaktionen des Staatsrates waren diesbezüglich heute ja positiv. D'autres questions, Monsieur Ramsayer? Ja, also ich kann hier gleich anschließen. Ich habe dennoch während der Kampagne vom Wallis her sehr viel Unmut über die Österschweiz, also die Restschweiz, feststellen können. Das war schon bei der Zweitwohnungsinitiative so. Hat der Bundesrat irgendeine Idee, wie wir die Walliser wieder ein bisschen besänftigen und in den Kreis der Eidgenossenschaft zurückholen kann? Ich glaube, der Bundesrat ist immer sehr bemüht um die Kohäsion des Landes und meistens nimmt man ja schon bei der Erarbeitung des Gesetzes genau auf diese regionalen Unterschiede und Empfindlichkeiten nimmt man Rücksicht und trägt zu dieser Kohäsion Sorge. Und deshalb sind wir überzeugt, hier gerade in der Umsetzung sowohl der Zweitwohnungsinitiative als auch hier
muss man diesen Empfindlichkeiten Sorge tragen. Nicht, dass das dann dazu führt, es wird einfach nicht gemacht, sondern dass man das versucht mit Flexibilität auf der Zeitachse auch verträglich für die besonders betroffenen Regionen zu tun. Und wir haben ja gerade auch bei der Zweitwohnungsinitiative, haben Sie gesehen, dass das SECO im Bereich des Tourismus hier durchaus Ideen hat, die vielleicht dann schlussendlich zu einem besseren Resultat führen als das Weiter wie bisher. D'autres questions sur ce thème? Si ce n'est plus le cas, donc je vous propose de conclure ici. Merci à toutes et à tous et je vous souhaite une excellente fin de journée.